Helo, Al Lewis ydw i, canwr a cyfansoddwr. Yn ddiweddar, es i ar daith gerddorol o amgylch Cymru gan wneud y siwrna i gyd ar y trên mewn partneriaeth a Trafnidiaeth Cymru. Ofynodd Croeso Cymru i mi ddogfennu'r holl beth mwyn dangos i chi beth sy'n bosib i'w weld wrth deithio amgylch Cymru ar y trên. Mae'r daith yn cychwyn yn Llandudno, dre sy'n denu twristiaid ers oes Victoria. Aethon ni draw yn gyntaf i Mostyn, oriel gelf sy'n arddangos celf gyfoes rhyngwladol. Gafon ni ginio yn Dylans, bwyty efo golygfeydd hyfryd o Pier Llandudno sy'n dathlu cynnyrch lleol. Gathon ni silod mân a chreigiau gleision hyfryd, wythau yn ffres o'r fennau. Yna dalion ni dramffordd y Gogarth, sef yr unig dramffordd stryd gebl sy'n dal i weithredu ym Mhrydain. Dothon ni off hanner ffordd mwyn cerdded draw i lle oeddwn ni'n mynd i berfformio noson honno, sef eglwys fach Sant Tudno. A gafon ni noson fyth gofiadwy yn perfformio yno wrth wylio'r haul y machlud. Siwrne fyr i fai Colwyn nesa. Nôl yn 2015, mi nath Bryn Williams, un o gogyddion enwoca Cymru, agor i fwyty lawr wrth y traeth ym Mhorthaerias. A nes i ffonio Bryn i weld a fyddai ganddo awydd cynnal ddigwyddiad arbennig lle fyswn ni'n cyfuno ein talenta i greu noson o fwyd a cherddoriaeth. Gafodd y gynulleidfa bwyd o didog i rannu cyn i fi a Patrick cloi'r noson efo'n perfformiad. A dyma'r tro gyntaf i Bryn drio noson fel hon, ond dwi'n siŵr nid y tro ola. O fai Colwyn dalion ni'r trên draw i Gaergybi ar Ynys Môn. Gyferbyn ar orsaf drên mae'r porthladd, dyma'n bosib dal cwch draw i ddilyn os hoffech chi. Ond penderfynon ni gerdded i barc gwledig Morglawdd Caergybi. A mae'r llwybr arfordir Ynys Môn yn rhedeg drwy'r parc, felly cerddon ni nôl tuag at canol y dre gan gymryd fewn yr olygfeydd hyfryd allan i'r môr Gwyddelig. Gafon ni gig wych yng nghanolfan Ucheldre, a diolch i Olwen a Geraint o'r gynulleidfa am roi lift i mi nôl o Gaergybi i Driftwood, y gwesty bwtig yn Rhosneigr lle o'n i'n aros. Gafon ni wely a brecwas moethus oedd yn berffaith i'n baratoi ni am y rhan nesaf o'r daith. Yn Rhosneigr, mae'r orsaf drên yn un fach, felly oedd rhaid i mi chwifio'r trên lawr mwyn i'r gyrrwr wybod mod i eisiau dod arno. Dwedon ni ffarwel i Ynys Môn, heibio Llanfair Pwll Gwyngyll, Gorger y Chwyndrobwyll, Llantysilio, goch wrth gwrs, dros y fennau, tuag at Wrexham. Os da chi fel fi yn gwylio'r rhaglen dyledu am y clwb pêl-droed, byddwch chi'n adnabod y dafarn enwog yna. A'r cae ras, wrth gwrs. Athon ni am ginio i bar tapas Lisbon. Gafon ni blatia bach o fwyd Portiwgeaidd fendigedig, gyd wedi'w golchi lawr gan gwydriad o Wrexham Lager, wrth gwrs. Dyma ni Saith Seren, y dafarn lle fyddai'n chwarae heno yma ar gyfer Focus Wales, felly awn i fewn i weld sut mae pethau yn siapio fyny. Mi o'n i wedi gwahodd rhai o'n hoff artistiaid i ymuno efo fi, Baw Cat, Hannah McLucky a Malan Vaughan. Mae'r mabers yn hir wedi ffoi. Ar ôl y gig ges i myrswadio i fynd draw i karaoke bar lleol, a cyn i chi ofyn, do, mi nes i ganfyd. Nesa ar y daith o Llanfair Creinion, ond i gyrraedd yna, dyma ni'n dod i ffwrdd yn y Trallwng, cerdded draw i orsaf sgwâr y Gigfran i ddal trên stêm. Agorwyd y rheilffordd yma'n wreiddiol yn 1913, trodd i fewn i rheilffordd treftadaeth yn y 60au, a mi oedd y cerbyd oedden ni'n trafeilio ynddi wedi dod yr holl ffordd o De Affrica. Mae'r siwrna'n yn tywys ni drwy stad Powys a golygfeydd o gefn gwlad Sir Drefaldwyn a'r afon Banwy wrth ein ochr. That was fantastic, really enjoyed myself this afternoon. Thank you for the music. Oh, thanks mate. Athon ni am fwyd yn gyntaf i dafarn yr Afr. Cyn mynd draw i'r Institute lle i gychwyn y noson gafon ni berfformiad clocsio gan grŵp o genod lleol oedd ar fin cystadlu yn Eisteddfod yr Urdd. Ar ôl noson hyfryd yn Llanfair Creinion, mi oedd y siwrna nesa yn ein tywys ni i'r gogledd orllewin, fyny'r llinell Cambrian. Mae yna olygfeydd anhygoel o'r trên wrth iddi tywys ni heibio Aberdyfi, fyny'r arfordir tuag at Bermo,
Heibio castell arall, ar Wrexham, cyn glanio yn Minffordd, ble digwydd bod mae rheilffordd Ffestiniog yn rhedeg. Gyna i Portmeirion, chynllunwyd yn wreiddiol gan Sir Clough Williams Ellis, gafodd ei adnabod fel y pentre yn y gyfres dyledu llwyddiannus The Prisoner, a o'n i'n lwcus i cael aros yn un o'r adeiladau moethus o fewn y pentra ei hun. Gafon ni swpar bendigedig gan Castell Deidraeth yn gyntaf. Mi oedd y gig yn digwydd yn y neuadd o'r clwff sy'n enwog am ei nenfwd Jacobeaidd. Bore wedyn cerddes i draw i'r gwesty ar gyfer fy mrecwast. Rai fi ddeud o un o'r wyau gorau mi erioed gael. Sbiwch arni. O'n i'n hapus iawn. Ar ôl Portmeirion, athon ni draw i'r fenni yn Sir Fynwy. Ceir amryw o werthwyr lleol o fewn neuadd y farchnad yng nghanol y dre. Mae adfeilion y castell presennol yn dyddio nôl i 1975. Mae amgueddfa'r fenni wedi'w lleoli o fewn tiroedd y castell, a mae arddangosfeydd yr amgueddfa yn adrodd hanes y dre ar ardal ehangach. Mi oedd y gig yn digwydd mewn hen gapel sy'n bellach yn rhoi amrywiaeth o ddigwyddiadau diwylliannol ymlaen, a mae yna fwyty arbennig hefyd yn rhan o'r adeilad, ble gafon ni fwyd fendigedig cyn y gig. A mi oedd hi'n braf gweld y stafell yn orlawn ar gyfer y noson honno yn y fenni. Sir Benfrodd nesa ac i dre harbwr Abergwaun. Mi fyddwn ni'n aros ym mwyty'r Abergwaun sydd yn cynnig llofftydd yn ogystal â'i bwydlen moethus. Yna eis i dros y ffordd am wers hanes. A dwi wedi dod yma i neuadd y dre yn Abergwaun i weld y tapestry enfawr hir yma sy'n crynhoi'r stori o Jemima Nicholas ar ymysodiad gan y Ffrancwyr yn 1797. Wedyn ath fi a Patrick ymlwybro lawr i'r harbwr isa. Peppers oedd y lleoliad ar gyfer ein gig y noson honno, oriel gelf sy'n cynnal amryw o ddigwyddiadau diwylliannol, a maen nhw hefyd yn cynnig bwydlen arbennig i gyd fynd efo'i digwyddiadau. Oedd y bwyd yn arbennig ar gig yn unrhyw uchfyd. Lawr ni i waelod Sir Benfro wedyn at ddimbych y pysgod. Mi o'n i'n aros yng ngwesty giltar sydd wedi'w leoli ar y promenad, a fel y welwch chi, mi oedd gennau olygfa o didog allan o'n stafell. Dyma ni yn yr hyfryd dimbych y pysgod, a fyny ar top y bryn acw, mae'r amgueddfa a'r oriel lle fydda i a Patrick yn perfformio heno. Edrych ymlaen. Mae'r amgueddfa yn gatre i waith gan sawl artist enwog lleol, gan gynnwys Gwen a Augustus John a dreulwyd ei blentyndod yn y dre. Abertawe oedd y stop nesaf ar y daith, a toedden nhw methu dod yma ar ddiwrnod mor braf a pheidio ymweld â pharlwr hufen iâ enwog Joes, a gorwyd gan Giuseppe neu Joe i'w ffrindiau yn 1922. Yn rhan o amgueddfa Abertawe, mae yna arddangosfa o hen dramiau sy'n adrodd hanes y dramffordd rhwng Abertawe a Ystym Llwynarth, y rheilffordd gyntaf i gymryd teithwyr yn y byd. Ar ôl hynny, cerddon ni draw dros yr Afon Tawe i gael bryd o fwyd yn y shed. Mae bwydlenni'n wastad yn pwysleisio defnydd o gynnyrch lleol yn union yn ei hanterth tymhorol. Un o enwogion mwyaf Abertawe ydy'r dyn bach yma wrth gwrs, Dylan Thomas. A tafliad carreg o'r shed yn y chwarter forwrol, mae yna hen gapel i forwyr sydd bellach wedi'w droi yn oriel, sef Oriel Mission, a fanna oedd lleoliad y gig yn noson honna. Fyny a fi i'r cymoedd nesaf ac yn benna i Wrth y Tydfil, tre sydd wedi chwarae rhan bwysig iawn yn hanes Cymru. O'n i'n methu dod i Merthyr heb dod i weld y bwthyn bach yma, oherwydd yn fan hyn, yn 1841, ganwyd Joseph Parry
sef un o'n enwogion ni yn y byd cerddoriaeth. Fo a cyfansoddodd Myfanwy ac hefyd wrth gwrs Aberystwyth, yr emyn dôn a gafodd ei ymdopi gan De Affrica ar gyfer ei anthem genedlaethol nhw. Mae gan ferthu'r rôl pwysig iawn yn hanes y rheilffyrdd, oherwydd o safle'r hen gweithdy haearn ym Mhenadaren, adeiladwyd Richard Trafnidiaeth drên stem gyntaf yn y byd i rhedeg ar gledre. Gafon ni swpar Eidalaidd fendigedig wedyn yn Casa Bianca. Cyn i throi hi am ganolfan Gymraeg Sowar, lle by'r gyngardd yn digwydd yn noson honno. Penarth yn ola, dim ond 5 km o Gaerdydd, felly siwrna byr iawn ar y tren i fi. Oedden ni'n perfformio yn Eglwys Sant Augustine sydd ar dop y bryn a mae'n olygfeydd hyfryd allan dros fai Caerdydd. A fel Llandudno, mae Penarth yn enwog am ei pir, a be well ar noson heulog braf na crwydro lawr i gael bach o bysgod ysglodion tra'n edrych allan at y môr hafren. Hyfryd. Yna, nôl i ni i'r eglwys i perfformio am un tro ola. Dwi wir wedi mwynhau fy amser yn teithio gwmpas Cymru ar y tren, a gobeithio fod y fideo yma wedi rhoi rhywfaint o ysbrydoliaeth i chi ar gyfer eich gwyliau nesaf yma yng Nghymru. Diolch am wylio.